nung tay drak sana khuda chaliya ha chaliya to tong thok sa mani tong thogi chapru tu tong chodon thok chari ko chapru tu tong thok ma je pro kosto ta ma sai pur ko kostong o sana khuda ta sa tai chaliya to bu hamsine ni ama babu sungno no busu kosto khe pusi tor khan sai de mansa abur wan sok da man au mansu to maya bom teke to rikna bra ab to borok simin sai man ni ji to kun jaga da bukha dukhu nangani norok drag rom dukuna ya hain tong tong ko si tong tong khang ka doloi to ting kan na jak ting apa taw ke thine kiri khata na tabu do bukha phirong man khana le tabu drag khan ya nya hamian to sai ma ka sikangon sai ma ka hamian ha pano sori kostong gon si yakar me yang tong ta ke to kha to nong no borong no jokhon te ri phai ka ba hamche na jata ba khai to belekhin hambai hai chini live te se katal man phika nung pula pro busi yang cha mani tabu bunung te se busi wunya adrak ni yakare omsu belai ni kapal kamachi te ke sa nono hambai na musuman ke nung odrak hamya ni yakari man mani hamya ni sai man mani obviously jotoni se kapal kotor khachi ya bono or bithi sare to no kaham ke nai tongo sare khanai tongo binama sompon tunir phaima bai bo tabu kaham no choli tongo engke khajan takte buksong bo mo drag sajak ekdom bokhorok motok jago deher motok jago bokhorok pugo chirkhogo oba haingai tongo in babu songor tunir phaimani pore nang bahai jaka to ka soya aram nangka bithi rok ma sawai pulo bahai tongmani pulo sori kosto abi tongoi cha aram na yang tongmani nin babu songor dam ke nung da phaikia na nin babu song tunir phaikia babu song tunir phaikia kote khai nongom pula phur tangai wan sogoi chamani omo to hen no te dol long samon no goi to to sajak tingkha amon pore to khai yakan malya kostong nei sori kostong nei sajak tirongkha ne to khai ko tin to khai oro phai nong ni borok tun di phaika no oro tin di sapta hai kana oro phai man pula phurong ka ke ni no bo buida nung da thangai paisa na buidar phai pula pro no dolong yakte no pario borong thang pai layo gangai pra khai ni ji no thang pai na surong kha gai nijin pai thang sra nijin sai jong no numan rok surong kha tari na rok tabung ko nek sori kostong tong na to kosto se ham ka gija sigang pro te kostong dong ta nungo jaga o jaga phaimani ga no char mani khar mani bichiro kam gen charo na ni bithiro kaham kono ritimo to time ri kostong phai kano bithiri ri uta oro phayang gang ke nung boma hing khamo chai tong khamo no na oro phayang kai to chai bo to khamo no borong basu jala ri khamo mane kosto bo tong mang kham hema dong ta pro ta kha to ham ka kosto kisa nung sai ja thinya musung na khe nung ko bithi sai hamna musung o drag sai ja thinya musung na khe bithi sai hamna musung o to buk to bithi chai na ham sinai jokhon te no mane masa yang kosto man to ko to kosto to anglia masa yang to bithi ro ma tong to jodan hamna sujung ma ko ham sinai pula phur ka thinya thuni sia jang alangan chau na am purung kai mane am te hamna ro mu chung ta cha jak ti mang tong kosto ong tung ta ai dhaino jala khai pandang nai cha jak ngai ta o drag rong ke nang agi bor mani cha haino boro mana tam semia dolong si tui phayo borong no na hai cha bong yakti na hala uta no nin dol bodo jaga phaikya nung oi baksa sanai rong ga ta bo jaga o boro no to bok sapai jak oron chogo be kina bina musung tunir phaikya jatano tang man khe sana khoda to chale to ham sinai bahai pura kun dukhu rok ngi da pula phro salai man na han tong to bahai ning ja bai ke sai ne muso haino to mane katal engke ba cha jak ting ta to sai nai kana hanai tak bahai ma to ko to hamian kosto nong tongo a lama ka hamdang ma kalai hamye thuisi pai khamona ge khajan takte buksong sing khane man kha bin bukhuk tei bo pula phro bui bahai ke tong thok ni bin dol rong rok khana mani sa kha ke dera kha ni ning tam na kha injection tam na kha do sala injection no na kha sogo no komo na kha joton khaino sogoi bo nung na o sogoi nung jana ke tamo abono aba kaisanon sogoi no tei abono inject bukhayo sogoi bo nungo o hokuno nung ta na ge omno injection buru na o injection sai da yor na budi yor sai chong bo yoro somai bo yoro am teita apur kisapan kiri na ge khajan takte buksong bobba kha pirok man kha bina ma songbono suba kha ojga ri phaikya
ya khe de de ra khamo bin dolok sao ne bo sakha nungkha tongthoka thune lama silia deher yok jago bokhor pugo chiri khogo amakin kosto ka tongman ta turuk or najekte hamui tongo obai khlaina nongni bwsabutui jodi no najak tongkha lama korai tongkha ka omtio tubudi kaham ke phunukdi nin sraina ta cham thang pidi ka tini bag singla sinai bin mukhang dang phunuklia parabo salia bungbo salia je hampuro apro bo nongno phunglia karon hamai hamai thang siteng borong bobshe tongko amon bagui mukhang phunglia ka tini bag singla sinai jotono hambai.